Jadi di sini aku sama Cio mau eksperimen volcano eruption. Nah, kita cuma butuh bahan-bahan 4 doang nih. Yang pertama, baking soda. Yang kedua, sabun cuci piring. Yang ketiga, pewarna makanan. Dan yang keempat, cuka. Nah, yang pertama kita tinggal masukin baking soda ke dalam botol yang udah kita siapkan. Yuk kita masukin. Oke, masukinnya pelan-pelan ya guys ya, sedikit demi sedikit. Masukinnya pelan-pelan aja ya, dan takarannya secukupnya. Kemudian kita masukin sabun cuci piring ke dalam botol. Masukinnya semuanya aja ya. Oh ya, tambahan kalau sabun cuci piring ini sudah ditambahkan air ya, jadi tidak mengental. Kemudian kita beri pewarna makanan. Oke, kita masukin ya pewarna makanannya ini warna merah sesuai sama gunung meletus. Kemudian kita aduk-aduk agar tercampur. Yang terakhir kita masukkan cuka. Nah, kita masukin cuka sebagai tahapan terakhir ya guys, agar nanti cairan yang di dalamnya itu meluber seperti volcano eruption. Wow guys, volcano eksperimen jadi. Wah, lihat guys, cairan di dalamnya meluap ke atas. Nah, kalian penasaran kan kenapa kok bisa kayak gini? Jadi, campuran soda kue dan cuka itu akan menghasilkan gas karbon dioksida guys. Nah, gas karbon dioksida ini atau CO2 akan membentuk tekanan yang mengakibatkan cairan ini naik ke atas dan meluap seperti volcano atau gunung meletus. Sekian teman-teman eksperimen volcano kita. Semoga bisa jadi contoh buat kalian ya. Bye!